Бүгүн Дьокуускайга тыа хаһаайыстыбатын научнай чинчийэр институтун иһинэн сылгыны үөрэтэр молекулярнай-генетическай саҥа лаборатория аһыллыыта буолла. Бу киин Сибииргэ аан бастакытын төрүттэнэ, онон сылгыны иитиигэ тыа хаһаайыстыбатыгар кэскиллээх саҕахтар арылыннылар. Сиһилии Любовь Васильева материалыгар көрүҥ. Республика президенин ыйааҕынан сылгы иитиитин сайыннарыыга билигин бары улууска хайысхалаах үлэ барар. Маныаха саха сылгытын тарҕатыыга наука өттүттэн көмө ирдэнэн саҥа генетическай лаборатория тэрилиннэ. Онон манна Саха сирин сылгытын үс борудатын уонна үс тиибин үөрэтэргэ, селекцияны күүһүрдэргэ дириҥ чинчийиилэри ыытыахтара. Дьааҥы тиибэ диэн баар уонна бу Халыма тиибэ диэн баар. Ол ол сылгылары кытары салгыы үлэлэһэнгит бу балары туспа боруода буолалларын үлэлиэхэйин диэн буолбута. Ол үлэҕэ биһи бу дьэ ол үлэни түргэтэтэргэ селекционнай процеһы түргэтэтэргэ бу генетическэй үлэлэрбит дьэ туһалаах буолуохтара диэн саныыбыт. Бу чинчийиилэргэ олоҕуран саха учуонайдара ынах сүөһү, чуолаан сылгы генетическэй пааспарын оҥоруохтара. Онтон салгыы тыйыс айылҕаҕа тулуйумтуо, үрдүк хаачыстыбалаах эттээх саҥа боруоданы төрүттүөхтэрэ. Сылгы сиэлиттэн холобура түүтүн төрдүн кытары лобулу тардан ылабыт, ол луковицата диэн нууччалаатылар вот. Ол луковицатыгар баар ДНК-ны манна бу бу саҥарыллыбыт лабораториябытыгар араараммыт үөрэтэммит ити хозяйственный уонна холобура сылгы кыстыыр бородууксуйа биэрэр хаачыстыбаларын кытары туох сибээһин үөрэтиэхтээхпит уонна селекция туһаныахтаах. Учуонайдар номнуо үлэни саҕалаатылар. Билигин сүүсчэкэ сылгы пробата чинчийиллэр. Онтон күһүн сылгы хаһаайыстыбаларыттан тыһыынча биоматериал ылыахтара. Маҥнай үөрэтии үлэтэ республика алта сылгыны иитэр собуотугар барыаҕа. Араарар уопсайынан бэйэтэ боростуой буолбатах. Ол иһин манна наһаа элбэх этаптаах уонна наһаа эппиэтинэстээх. Ол оннугар кини элбэх билиини биэрэр. Туох этаптар киирэллэрий? ДНК-ны араарыы, ДНК-ны ДНК диэни элбэтиннэрии уонна ону электрофореһынан сүүрдэн онно геннарын быһааран таһаарыахтаахпыт. Инновацияҕа уонна наукаҕа Госкомитет көҕүлээһининэн бу бырайыагы Саха сирин технопарката үбүлээтэ. Тарбахха баттанар үрдүк таһымнаах кыахтаах лаборатория чинчийиилэрэ дойду тыа хаһаайыстыбатын наукатыгар үгүс арыйыылары оҥоруоҕа. Онтон республика селекцияҕа уонна племенной үлэҕэ ситиһиитэ саҥа кирбиигэ тахса турдаҕа. Любовь Васильева, Василий Слепцов, Саха телевидениета, Дьокуускай.